Бахъахъхъӕнӕм ӕрдзы сыгъдӕгдзинад, ахӕм лозунгимӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ауагъта экологион акци. Комитеты кусджытӕ бархионтӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ иумӕ бафснайдтой Хейты хъӕуы суадоны алфӕмблайы. Зиуӕйттӕй алчидӕр йӕ къухмӕ райста кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕрывнӕлдтой сыфтӕр ӕмӕ алыхуызон бронӕй ацы территори сыгъдӕг кӕнынмӕ. Инициативон къорды уыд 30 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст 100 голлагӕй фылдӕр брон ӕртымбыл кӕнын. Стыр бузныг стӕм прокуратурӕйы кусджытӕй, тынг нӕ фӕкастысты, дирижеры куы фснайдтам ӕмӕ ныр та нӕ фӕкастысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Ӕмӕ Игорь Георгиев фыртӕн дӕр стыр бузныг, уыдон дӕр тынг бирӕ куыст сын ис алы бон дӕр тынг фыдӕбон кӕнынц сӕ кусджытӕ, фӕлӕ нымад дӕр уымӕн мӕ сувӕр рахицӕн кодта. Ӕмӕ стыр бузныг ноджыдӕр журын, абон нӕм чи рбамбал ис, уыдон кусӕг фӕсивӕд, ахуыр чи кӕны, ахӕм фӕсивӕд. Мӕ цӕ бузныг дӕн, мӕ комитеты номӕй сын бузныг алкӕмӕн дӕр базонгӕ стӕм, тынг дзӕбӕх рӕстӕг арвыстам. Сыгъдӕг уӕлдӕфы кусын алкӕддӕр хӕссы ӕхцондзинад, уӕлдайдӕр та куысты фӕрцы куы рафидауы нӕ алфамблай. Уымӕ гӕсгӕ махӕй алчидӕр йӕ хӕсыл хъуамӕ нымайа ӕрдзы рӕсугъддзинадмӕ аудгӕ ахаст дарын ӕмӕ ахӕм зиутӕ арӕхдӕр аразын. Мын йӕ куыд уынут, афтӕ тынг ӕвзӕр нӕ сӕрджытӕ дарынц сӕхи, йа-иу нӕ хӕзар. Афтӕ нӕма ды дӕ хӕзары дуар сыхгӕдтай мӕ уый уже дарддӕр дӕ хӕзар нал у. Нӕ Хуссар Ирыстон у наш общий дом. Ӕмӕ курӕг дӕн алкӕй дӕр, бауарзут уӕ райгуырӕн зӕхх. Ӕмӕ афтӕ не зонын. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, йӕ зӕхх чи уарзы, йӕ Ирыстон чи уарзы, афтӕ нӕ саразы. 30 бирӕ дӕр нӕу, цъус дӕр нӕу. Бафснайдтон уый, фӕлӕ уыдис гӕнӕн мӕ цъус тыхдӕр дӕр бафснайын. Уый тыххӕй кӕд искӕй фӕнды махмӕ бамбал уа, табуафси. Ахӕм коллективон акцитӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ фыццаг рады у сыгъдӕгдзинады бӕрӕгбон. Стӕй ма дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонимӕ хъазгӕ ӕмӕ худгӕ дӕ рӕстӕг куы ӕрвитай, уӕд куыст дӕр тагъддӕр цӕуы. Да, очень дружная компания, на самом деле все тут быстро-быстро друг другу помогают. У меня такое обращение, дзуарбонмӕ, например, куы цӕуай, демӕ ёсы пакет рахӕсс, просто элементарно пакет возьми ма, или сӕ мидӕг сӕ схӕссыс, уым сӕ фӕстӕмӕ ныккалма сӕ, демӕ алас ма дзы. И мусорка-то, ну неужели до такой степени человек не должен уважать свою землю? Обращаюсь ко всем. Надо любить свою землю, надо помогать людям, которые хотят заботиться об этой земле. Помогайте, убирайте, не мусорьте. Это самое главное. Если никто не будет мусорить, ничего не надо будет убирать. Ацы акци фыццаг нӕу, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет ӕрвылаз дӕр цалдӕр хатты ауадзынц ахӕм мадзӕлттӕ. Инициативон къорд ӕрӕджы та бафснайдтой Джеры ӕмӕ Сау дзуӕртты алфамбла. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон».